A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya baca daripada yang 40 dulu sebab ada kaitan. Qul ara'aitakum in atakum adzabullahi aw atatkumus sa'atu aghairallahi tad'una in kuntum shadiqin bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilaihi in syaa'a wa tansawna ma tusyrikun. ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat adalah ayat yang ke-40. Katakanlah wahai Rasulullah Muhammad, terangkanlah kepadaku jika siksaan Allah sampai kepadamu atau hari kiamat sampai kepadamu, adakah kamu akan menyuruh Tuhan selain Allah? Jika kamu orang-orang yang benar, tidak. Hanya kepadanya, yakni kepada Allah, kamu akan meminta pertolongan. Jika dia menghendaki, dia hilangkan apa bahaya yang kamu mohonkan kepadanya. Dan kamu tinggalkan apa yang telah kamu persekutukan dengan Allah. Ayat yang ke-41, 42. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan rasul-rasul kepada umat-umat sebelum kamu. Kemudian kami seksa mereka dan menimpakan kemelaratan serta kesengsaraan agar mereka memohon kepada Allah dengan rendah hati. Tetapi mengapa mereka tidak memohon kepada Allah dengan rendah hati ketika seksaan kami datang menimpa mereka? Bahkan hati mereka telah menjadi keras dan syaitan pun menjadikan apa yang mereka lakukan terasa indah bagi mereka. Ayat-ayat berbicara tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang ingin memberikan peringatan kepada hamba-hambanya. Daripada kekuasaan dan Allah di dalam memberikan peringatan kepada hamba-hambanya menghantarkan berbagai macam dugaan atau musibah. Kesemuanya itu bahagian daripada peringatan daripada Allah. Adakah manusia dengan dihantarkan musibah atau dugaan tadi sedar atau tidak? Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Kami Allah pasti akan mengenakan kepada mereka azab yang rendah sebelum azab yang besar. Semoga mereka sedar. Azab yang rendah ini berupa dugaan dan musibah. Mungkin tsunami, mungkin sakit, mungkin gempa bumi, mungkin tanah runtuh, apa saja jenis musibah. Terkadang ianya merupakan satu peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, la'allahum yarji'un, agar supaya manusia ini kembali kepada Allah. Azab-azab yang ringan sebelum azab yang besar. Azab yang besar ini adalah azab di hari kiamat. Di hari kiamat ini sudah tiada lagi peluang bagi seseorang untuk insaf. Atau azab yang dijatuhkan kepada seseorang yang membinasakan kepada orang itu. Tiada lagi peluang bagi orang itu untuk insaf. Ini bahagian daripada azab yang besar, musibah yang besar kepada seseorang. Bila mana dikenakan dengan azab ini, tiada ruang bagi dia untuk insaf. Tetapi azab-azab, musibah-musibah yang memberi ruang kepada seseorang untuk sedar, ianya adalah merupakan satu rahmat daripada Allah kepada orang itu untuk kembali kepada pangkal yang benar, ke jalan yang benar.
untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu terkadang musibah ini bahagian daripada tenteranya Allah. Bahagian hantaran yang membawa kebaikan kepada seseorang. Oleh sebab itu tidak boleh seseorang menilai kepada musibah yang menimpa kepadanya sebagai tanda Allah murka kepada dia. Atau memiliki buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga menuduh macam-macam kepada Allah. Terkadang salah di dalam memberikan penilaian terhadap Allah Subhanahu wa taala, dan ini satu kesalahan besar bila mana seseorang menilai yang tidak baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini di dalam ayat yang dibacakan tadi, azab, musibah terkadang satu rahmat daripada Allah kepada seseorang untuk mengembalikan orang itu ke pangkal yang benar. Maka dalam ayat ini Allah mengingatkan kalau seseorang ditimpa musibah, azab, atau kiamat terjadi, siapa yang agaknya akan diseru oleh seseorang yang berhadapan dengan musibah? Ya kan? Tsunami datang, masing-masing panggil Allah Subhanahu wa taala. Hatta yang bukan Islam pun panggil Tuhannya, God ke siapa ke, falhasil dia panggil Tuhan. Dia tak panggil dia punya bos atau tak panggil dia punya siapa. Dia akan panggil seruan kepada kekuatan yang melepasi daripada masalah musibah yang dihadapi olehnya. Ini satu hal naluri fitrah kepada seseorang memiliki kepercayaan kepada Tuhan. Walaupun terkadang berbeza siapa yang dilihat sebagai Tuhan. Orang bukan Islam pun juga kalau dalam musibah dia akan panggil Tuhan. Walaupun Tuhan yang dipanggil adalah entah itu mungkin berhala atau pokok atau siapa saja. Tapi naluri ketuhanan itu mesti ada kepada setiap orang. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang musibah. Tentang musibah, ya. Supaya kita memahami musibah ini tidak semuanya berupa hukuman, tetapi terkadang merupakan satu peringatan untuk orang itu sadar, yakni rahmat supaya orang itu sadar. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Tidak ada satu musibah yang menimpa di bumi. Ma asaba min musibatin fil ardi. Tidak ada satu musibah yang menimpa di bumi. Ianya merangkumi segala musibah. Di timur, di barat, di utara, selatan, tsunami, gempa bumi. Apa saja musibah di atas muka bumi ini. Kita pun juga menyaksikan melalui televisi berlaku bencana di sini, berlaku wabak penyakit di sini, berlaku lembu gila di sini, falhasil macam-macam musibah. Ma asaba min musibatin fil ardi, di atas muka bumi. Kemudian wala fi anfusikum, atau musibah yang menimpa kamu wahai penduduk bumi di mana saja. Yang menimpa kepada bumi adalah kejadian yang bumi. Yang menimpa kepada kamu apa saja masalah manusia. Jadi segala musibah illa fi kitabin, semua musibah tadi fi kitab, ada dalam kitab. Yang ada dalam Lauhul Mahfuz. Min qabli an nabra'aha, sebelum kejadian yang ada dalam kitab terjadi, kejadiannya itu sudah ada dalam kitab. Tulisannya sudah ada, kejadiannya belum. Skripnya sudah ada, filmnya belum. Agaknya orang yang percaya skrip ada, dan ini tayangan film, orang itu memiliki keyakinan bahwasanya yang terjadi sudah didahului dengan keyakinan walaupun belum terjadi. Orang itu kalau tahu sesuatu akan terjadi, kemudian terjadi, tak goyang. Sebab dia yakin yang terjadi tidak keluar daripada keyakinannya sendiri.
illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Semua yang terjadi di atas muka bumi ini, termasuk kepada kamu semua, sudah ada dalam kitab min qabli an nabra'aha, sebelum kami zahirkan apa yang ada dalam kitab. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Yang demikian itu mudah bagi kami, bagi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah kita di dalam iman, beriman kepada qada dan qadarnya Allah yang baik dan juga yang buruk? Bukan yang baik saja, yakni keimanan kita kepada ketentuan Allah hatta berlaku kepada kita atau berlaku kepada sesiapa saja di atas muka bumi ini, ada hikmah yang menuntut keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Likai la ta'sau 'ala ma fatakum, supaya kamu tidak kecewa, supaya kamu tidak gelisah dan sedih ke atas apa yang kamu tak dapat, dan juga tidak gembira kepada apa yang kamu dapat. Likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Contohnya, seseorang tahu anaknya esok datang daripada luar negara. Dia dapat message dulu. Maka dia yakin kalau anaknya akan datang. Esok anaknya datang. Dia kan dah tahu dulu. So, tahunya orang itu tentang apa yang belum terjadi memberikan kekuatan kepadanya ketika datang anaknya itu, dia dah tahu dulu. Kalau seseorang dibagi tahu, kamu akan terkena penyakit darah tinggi, contohnya, masysyar, afanallahu wa iyyakum min hadzal amrad. Kalau kemudian penyakit itu datang, kita dah tahu terlebih dahulu. Sikap kita kepada kejadian yang belum terjadi kepada kita berdasarkan dengan iman kita kepada qada dan qadar, umpama pemberitahuan yang diberitahukan kepada kita lebih awal tentang sesuatu yang akan terjadi kepada kita. Hanya belum saja. Jadi kita bila mana berhadapan dengan kejadian itu, kita sudah tahu terlebih dahulu. Sehingga bila mana kita kehilangan sesuatu, atau sesuatu yang kita tidak suka menimpa kepada kita, sementara kita dah tahu sebelumnya, kita dah ready. Atau kita dapat sesuatu yang kita suka dan kita tahu sebelumnya, kita pun juga ready. Sehingga seseorang tidak melampau ketika mendapatkan apa yang dia inginkan, dan juga tidak melampau ketika kehilangan apa yang dia inginkan. Yani seimbang. Dapat nikmat, tidak gelojoh dengan nikmat, yakni tidak menggunakan nikmat itu sampai luar di luar apa yang dikehendaki dan perlu digunakan kepada nikmat tersebut. Dan bila mana berhadapan dengan musibah, dia pun tidak menilai hal-hal yang negatif kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza terkait dengan masalah musibah. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Kami menguji kamu dengan yang baik dan yang tak baik. Duit, dugaan, pangkat, dugaan, jawatan, dugaan, demam, dugaan, gaji tak cukup, dugaan, problem rumah tangga, dugaan. Tak ada orang selamat. Orang yang tak diduga masalah di rumah tangganya, hidup harmoni, senang, happy, dugaan. Tak ada yang tak diduga. Yang ini diduga dengan happy-nya, yang ini diduga dengan masalahnya. Sama-sama diduga dalam apapun jua keadaan. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami menguji kamu dengan perkara yang buruk, yang kamu tak suka, atau perkara yang baik yang kamu suka. Dua-dua adalah fitnah. Bagaimana kita menyikapi kepada dugaan yang kita tak suka, dan bagaimana kita menyikapi kepada dugaan yang kita suka. Faham dong? Bukankah harta juga dugaan, anak dugaan, pasangan pun juga dugaan, fitnah digambarkan oleh Allah dalam Al-Quran. Tidak ada yang terselamat daripada
dugaan. Taib. Walaqad arsalna ila umamin. Kami ini ayat yang sebelumnya menceritakan bila mana seseorang ini berhadapan dengan musibah datang daripada Allah Subhanahu wa taala, agaknya siapa yang akan dipanggil? Mereka akan menyuruh hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka diceritakan oleh Allah tentang dugaan dan musibah. Walaqad arsalna ila umamin min qablika. Kami telah mengutuskan kepada umat-umat sebelum kamu, wahai Rasulullah Muhammad. Umat Nabi Isa, umat Nabi Musa, umat Nabi Sulaiman, umat Nabi Daud, dan seterusnya. Fa'akhadnahum bil ba'sa'i. Kami menguji mereka dengan al-ba'sa'i. Al-ba'sa' dugaan. Al-dharra, al-ba'sa' kesusahan di dalam hidup. Susah, miskin. Al-dharra, sakit. La'allahum yatadarra'un, agar supaya mereka yatadarra'un, yakni berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini mengisyaratkan kepada kita bila mana kita berhadapan dengan dugaan, hendaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, la yusibana, tidak ada apa-apa yang akan menimpa kepada kami musibah, illa, melainkan ma katabahallahu, apa yang sudah dicatat oleh Allah, lana, untuk membawa kebaikan bagi kami. So, lana itu kalau dalam bahasa Arabnya untuk kebaikan kami. Lana, untuk kebaikan kami. Kami di sini siapa? Yang diduga, yang diberi musibah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pandangan orang diduga musibah oleh Allah adalah melihat kepada musibah membawa kebaikan. Itu yang memberikan kekuatan kepada seorang beriman berhadapan dengan musibah. Faham dong? Hatta terkadang sebagai hukuman. Ya, kalau orang ini tidak dihukum dengan musibah, dia tak sedar. Nasib baik dihukum oleh Allah hatta dengan musibah untuk dia kembali kepada jalan yang lurus. Yang menjadi masalah kalau sudah diduga oleh Allah dengan musibah untuk kembali ke jalan yang lurus, tak balik ke jalan yang lurus. Ini tiada lagi ubat kepadanya kecuali azab yang kekal. Di dalam ayat yang berikutnya akan diceritakan oleh Allah bagaimana sikap orang kalau diberi dugaan oleh Allah tidak insaf. Apa yang akan dilakukan oleh Allah nanti ayatnya akan dibahas ini. Walaqad arsalna ila umamin min qablika. Kami telah menghantarkan kepada umat-umat sebelum kamu, yakni yang diduga oleh Allah, bukan umat ini saja. Sebelum kita pun diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dugaan itu adalah satu ketetapan yang sudah ditetapkan oleh Allah untuk penduduk bumi. Dalam surat Al-Mulk Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah, "Wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Kami pasti akan menduga kamu semua. Dengan apa? Bi syai'in minal khawfi, dengan perasaan takut. Gelisah, stres, grogi, takut penyakit, takut mati, takut miskin, macam-macam takut. Minal khawfi wal ju'i, dengan lapar. Wa naqsim minal amwal, kurang pada harta. Wal anfus, kematian. Wath thamarat, dan juga kekurangan dalam buah-buahan, yakni makanan. Ada berapa? Ada 5. Perasaan takut, lapar, harta, nyawa, dan juga makanan. Wa basyiris sabirin. Sampaikan berita gembira kepada orang bersabar ketika diduga dengan salah satu daripada 5 ini atau kesemuanya. Siapa mereka orang-orang yang sabar ketika diduga? Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaitu mereka orang yang ketika diduga dengan musibah, mereka mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Perkataannya begitu, perbuatannya pun juga sama. Bukan hanya perkataan sahaja inna lillahi, tapi perbuatannya pasrah.
Tahukah apa yang dilakukan oleh Nabi SAW ketika diduga oleh Allah? Nabi pun juga diduga. Bahkan dugaan kepada Nabi lebih berat berbandingkan mana-mana dugaan. Beliau pergi ke Taif. Apa tujuannya? Melaksanakan perintah Allah. Menyampaikan risalah. Apa yang berlaku di Taif, kita semua tahu, mau dihalau, dilempar, ya kan? Sampai kembali ke kota Mekah. Nak masuk kota Mekah, tak boleh masuk. Padahal kampung halamannya sendiri. Berada di bawah pokok, salat, dan berdoa kepada Allah. Di antara isi kandungan doanya, dia mengadu dan mengeluh. Kepada apa yang berlaku? Musibah atau tidak yang dihadapi oleh Nabi? Musibah. Katanya, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, aku mengadu kepadamu kelemahan diri aku, kelemahan kekuatan aku. Wa qillata hilati, dan sedikitnya upayaku. Siapa yang dilihat lemah di sini ketika dia mengadu kepada Allah? Nabi sendiri mengakui kelemahannya, kekurangannya ketika berhadapan dengan Allah yang menduga kepada Nabi. Tidak dijadikan kedudukan kenabiannya dalam menjalankan tugas Tuhannya. Mengatakan, ya Allah, engkau adalah pelantik aku jadi nabi, aku pergi sana sampaikan, dia tak terima. Yani tidak menisbahkan kesalahan itu kepada Allah. Walaupun yang suruh Nabi berdakwah Allah. Karena apa? Karena Allah tak mungkin salah. Kita orang tua, kalau nampak anak main pisau atau main benda tajam, apa kita buat? Kita akan ambil paksa, kalau dia tak nak kita pukul, kalaupun kita perlu kita rotan. Anak marah. Kita ketika ambil rampas itu benda, adakah kita jahat kepada anak itu? Tak, apa tujuannya? Untuk menyelamatkan anak tersebut. Ini menyelamatkan daripada tubuh badannya. Anak tak belajar. Orang tua marah. Mungkin akan menghukum. Mungkin tak boleh keluar. Mungkin akan dirotan. Atau mungkin falhasil ada sesuatu yang dilakukan yang mungkin anak itu tidak suka. Adakah dalam hal ini orang tua jahat kepada anaknya? Tidak. Supaya anak ini berilmu, supaya tidak menjadi korban kejahilan, supaya dia berpendidikan, supaya dia kenal kepada Tuhannya. Dan dalam hal ini, kalau ini sikap yang dilihat nampak keras ataupun sedikit mungkin tidak disukai oleh seseorang sebagai tanda kasih sayang orang tua kepada anak, mana boleh dibandingkan kasih sayang orang tua dengan kasih sayangnya Allah terhadap hambanya. Kata Nabi SAW, ketika nampak seorang perempuan, seorang ibu, dalam keadaan peperangan, dia itu tengah merawat orang sakit daripada mereka yang ikut dalam perang, si ibu tadi sedang merawat orang sakit. Anaknya itu entah terlepas macam mana keluar daripada kemah, sementara di hadapan ini adalah medan perang. Ibu ketika sedar anaknya tak ada di belakang, dia pun keluar daripada kemah, nampak anaknya daripada tempat jauh. Dan ini mungkin terkena panah, mungkin terkena benda tajam, dan maka si ibu punya kerisauan luar biasa. Anak yang tak sedarkan diri jalan menjauhkan diri daripada kemah ibunya, sedar kalau dia tak dekat dengan ibunya, risau juga. Maka ketika kedua-duanya ternampak satu dengan yang lain, satu meluncur kepada yang lain. Sampai diambil oleh si ibu itu, didekap dengan kuat-kuat. Kata Nabi, kamu tengok tak kasih sayangnya ibu ini kepada anaknya? Nabi daripada kemah di atas. Kata sahabat, iya kami nampak wahai Rasulullah. Kata Nabi mengatakan, kasih sayangnya Allah terhadap hambanya lebih daripada kasih sayang ibu itu kepada anaknya.
Dan tidak bisa, tidak boleh dibandingkan kasih sayangnya Allah kepada hamba berbandingkan kepada kasih sayang sesiapa saja kepada orang lain. Dengan demikian, tidak mungkin orang yang punya kasih sayang banyak akan menyakiti orang yang disayang. Lalu dengan begitu kita meyakini kalau Allah menduga kepada kita, sementara Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang, tidak ada sedikit daripada kemurkaan daripada Allah yang melebihi daripada kasih sayangnya Allah kepada hamba itu. Ya, hamba itu tak suka diduga, tapi ini adalah tanda kasih sayangnya untuk menyedarkan orang itu, atau untuk mengangkat darjat orang itu, atau untuk memberi kepada orang itu. Fahimtum? Hakadha firman Allah Subhanahu wa ta'ala, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baginda Rasulullah SAW ketika di Taif, dia mengatakan, ya Allah, aku mengadu kepadamu kelemahan diriku, kekurangan upaya dan usaha aku. Kepada siapa engkau nah hantarkan aku? Kepada orang yang memusuhi aku kepada orang yang ingin memudaratkan kepada aku aku berlindung kepadamu, wahai Tuhan yang menerangi langit ini dengan cahaya. Yang penting kau tidak murka kepada aku tak peduli orang buat apa padaku. Nah, macam tu. Apa akhir penghujungnya? In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tidak murka pada aku, apapun yang menimpa kepada aku, orang lempar, orang halau, orang maki, orang apa nak buat, aku tak peduli orang buat. Yang penting engkau tak murka kepada aku. Yakni kerisauannya adalah murkanya Allah, bukan murkanya manusia. Tak dipedulikan orang murka ke, orang senang ke, yang penting Allah. Kalau Allah puas hati, hatta satu dunia ini murka. Peduli apa? Kata Siti Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah. Dia mengatakan, walaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Andailah engkau ini, yakni dia mengungkapkan hubungannya dengan Allah. Andailah hubunganku denganmu ya Allah manis, walaupun hidup ini susah, walaupun hidup ini pahit. No problem. Yang penting dengan Allah manis. Walaitaka tardha wal anamu khidabu. Andailah engkau ini ridha kepadaku, walaupun semua manusia murka. Walaital ladzi baini wa bainaka amirun. Andailah hubunganku denganmu ini mesra. Wa baini wa bainal alamin kharabu. Walaupun hubunganku dengan manusia putus semua. Kata orang Mesir, roh fi sittin dahiyah. Tak peduli. Yang penting hubungannya dengan Allah mesra. Idza sahha minkal wuddu ya ghayatal muna wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Kalau hubungan cinta aku denganmu ini tercapai, maka hujung-hujungnya segala yang ada di atas muka bumi ini akan kembali ke dalam tanah. Yani apa yang akan didapat oleh seorang itu yang ada di atas muka bumi, penghujungnya masuk ke dalam bumi. Dan apa yang akan didapat dalam bumi kalau bukan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun kecintaan dengan manusia terputus sampai ke kubur saja, sampai kubur tutup, khalas. Allah pergi seminggu sekali. Mungkin setahun sekali, mungkin kalau ingat. Tapi kalau Allah yang cinta, mula daripada masuk dalam kubur itu sampai hari kiamat. Fahim dong? Hadza berkenaan dengan orang yang dia mempunyai hubungan mesra dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, "Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali." Selagi engkau tidak murka kepada aku, wahai Allah, aku tak peduli. Orang nak lempar, nak maki. Fahim dong? Kesemuanya adalah menentukan bagaimana sikap kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi berazam pergi ke umrah. Azam pergi umrah. Beritahu kepada sahabat, aku nak pergi umrah. Sahabat pun nak ikut dengan Nabi.
Maka ambil ihram dekat miqat, dekat Bir Ali dekat Madinah, jalan ramai. Sampai di Hudaybiyah, orang-orang Mekah dengar, hantarkan utusan. Katanya tak boleh masuk. Kata Nabi, aku nak pergi umrah saja, aku tak bawa senjata, tak bawa apa. Pakaian ihram, bukan pakai baju besi. 3 hari engkau bagi aku masuk, aku pulang. Tak boleh. Kata orang musyrik. Sahabat pun dah gelisah. Ini pun dah semangat luar biasa. Nak pergi masuk, pergi ke tanah suci Mekah. Menginginkan sesuatu. Menginginkan sesuatu. Nabi pun juga ingin juga. Siapa yang tak nak masuk pergi ke Mekah? Akhir punya akhir, Nabi pertimbangkan keadaan ini kalau diteruskan, masuk pergi Mekah, akan berlaku peperangan, berlaku pertumpahan darah, akan ternodai kota suci Mekah, dan akan mati ramai daripada sahabat Nabi, sementara umrah boleh pergi lain kali. Kata Nabi, oke, kita balik. Setelah buat perjanjian damai, balik. Setelah Umar datang kepada Nabi, ya Rasulullah, kenapa kita balik? Bukankah kau berjanji nak pergi ke Mekah dengan kami? Kata Nabi, ya. Adakah aku berjanji kepada kamu tahun ini pergi? Kata Sayyidina Umar, tidak. Kata Nabi, kalau begitu kita pasti akan masuk ke Mekah. Ini dah tinggal hanya berapa kilo saja daripada Hudaybiyah nak pergi ke Mekah. Dari perjalanan hampir 1 minggu daripada Madinah pergi ke Hudaybiyah. Ridha dengan ketentuan Allah ketika tidak dapat apa yang ingin didapat. Sebab kita punya keinginan, bukan kita punya veto untuk apa yang kita nak, mesti kita dapat. Lah. Kita ni manusia kecil je. Sakit gigi perlu pergi dokter. Sakit perut kita ambil obat, pergi farmasi. Ingat kita ini dhaif. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusia dicipta ini lemah. Tubuh badannya, keperluannya, kekuatannya, keinginannya, kemahuannya, semuanya lemah. Kenali itu identity. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Yang tahu kenal dirinya siapa, dia pasti kenal Tuhannya. Tak boleh ada punya prinsip, apa yang aku nak mesti didapat. Fahimtum? Wahakadha, baginda kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, kita dah dekat nih. Kata Nabi, ya Umar, saya Rasulullah. Ya, ini hamba yang mendapat suruhan daripada Allah, bergerak, dapat izin pergi, tidak diizinkan masuk, balik. Hidup nih kalau dibikin simpel. Dibikin rumit. Ya tergantung kita macam mana nak menjadikan kita punya hidup ini macam mana. Faham tu? Dan berhadapan dengan dugaan adalah yang menentukan kedudukan kita di sisi Allah adalah sikap kita ketika berhadapan dengan dugaan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Baik dugaan yang kita suka atau dugaan yang kita tak suka. Kita dapat tak, kalau tadi contohnya hal-hal yang kita suka kan. Nabi diduga oleh Allah. Dengan apa? Dengan nikmat. Apa nikmat yang Allah duga Nabi? Tadi yang nak masuk Mekah tak boleh. Hatta 3 hari untuk umrah. Nabi balik. Dugaan yang Nabi berat, yang susah. 2 tahun kemudian Nabi masuk ke kota Mekah bukan untuk duduk 2, 3, 4, 5 hari, tapi seluruh kota Mekah jatuh ke tangan Nabi. 2 tahun setelah kejadian itu. 2 tahun sebelumnya nak masuk duduk 3 hari tak dapat visa. 2 tahun kemudian bukan visa saja yang dengan Mekah dan semuanya jatuh ke tangan Nabi SAW. Apa yang dilakukan oleh Nabi ketika kota Mekah jatuh ke tangan Nabi?
tahun ke-8 Fathu Mekah, bulan Ramadan. Nabi masuk ke kota suci Mekah, di atas ontanya dia tunduk. Ketika masuk ke kota suci Mekah, naik. Sehingga kata sahabat mengatakan sambil membaca Inna fatahna laka fatham mubina, dia tundukkan kepalanya sehingga kepala itu hampir terkena itu bulatan onta di belakang itu. Yakni tunduknya itu tunduk ke bawah betul. Yakni ketika berhadapan dengan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala tidak sombong. Mengembalikan kejayaan itu kepada Allah, mengembalikan kemenangan itu kepada Allah. Demikian kalau seorang itu mendapatkan nikmat, apa saja nikmat yang kita suka, anak selesai belajar ke dapat projek ke walhasil sesuatu yang kita suka, jangan dilihat ianya hanya sekedar nikmat tanpa kita melihat ianya sebagai satu dugaan juga. Nikmat dugaan, musibah pun juga dugaan. Jadi kalau orang mengingati kepada nikmat dan musibah sebagai dugaan, dia akan berpikir, apa patut sikap yang saya ambil ketika diduga, dan apa patut sikap yang saya ambil ketika mendapat nikmat. Walihada falaula idza ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Tidakkah sepatutnya mereka ketika diduga oleh Allah, baik itu dengan susah atau dengan sakit atau dugaan-dugaan yang lain, tadarra'u, kembali kepada Allah, berdoa kepada Allah, sepatutnya begitu. Tetapi walakin qasat qulubuhum, tetapi hati mereka keras. Diduga tidak insaf. Diberi musibah tidak sedar, diberi sakit makin gila. So, wazayyana lahum syaitanu a'malahum, wazayyana lahum syaitanu ma kanu ya'malun. Dan syaitan pun menipu kepada orang itu perbuatannya sendiri. Syaitan menipu kepada orang tersebut atas perbuatannya sendiri. Ini bukan hukuman daripada Allah. Ini sakit biasa. Ini tak ada campur tangan Tuhan. Ini orang buat, ini fulan buat, ini fulan buat. Dia masih bongkak dan sombong. Apa yang berlaku kepada orang bila mana diduga oleh Allah untuk dia sedar? Saya katakan tadi terkadang dugaan satu hantaran daripada Allah untuk menyadarkan seseorang. Kalau tidak sedar juga, falamma nasu ma dzukiru bihi, ketika orang itu lupa dengan apa yang telah dijadikan peringatan daripada Allah untuknya, dengan sakit, dengan dugaan, dengan kemiskinan, dengan musibah, dengan gempa, dengan apa saja, tak mau sedar, fatahna alaihim abwaba kulli syai', kami buka untuknya, yang tak sedar nih, yang tak insaf nih, dibuka apa? Abwaba kulli syai', pintu-pintu segala sesuatu. Nak sehat, bagi sehat lebih. Nak duit, bagi duit lebih. Nak jawatan, bagi jawatan lebih. Nak kuasa, bagi kuasa lebih. Nak banyak pengikut, bagi pengikut lebih. Walhasil apa dia nak? Bagi lebih. Fatahna abwaba kulli syai', akan dibuka oleh Allah untuknya pintu-pintu segala sesuatu. Apa dia nak? Dikasih. Yang tak terfikir pun juga mungkin dikasih oleh Allah. Tapi ini istidraj. Allah dimanjakan. Nah bagi. Supaya apa? Supaya semakin mencabar kepada Allah. Supaya semakin derhaka dengan Allah. Supaya semakin sombong dengan Allah. Tengok aku. Bila mana sampai kepada peringkat itu, hatta idza farihu bima utu, kalau dia dah seronok dengan apa yang dia dapat, hartanya, pangkatnya, jawatannya, kekuatannya, pengikutnya, semua dah seronok semua, akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun, diambil oleh Allah dengan segera sehingga menyesal yang tiada manfaat kepada penyesalan. Tahukah apa yang berlaku kepada Qarun? Ketika dia sedang seronok jalan dengan dia punya pengikutnya, dengan kunci store-nya Allah buka bumi.
dia dengan kunci store-nya, dengan hartanya sekali. Khalas. Tahukah apa yang berlaku kepada dalam surat Al-Kahfi, dua adik-beradik yang pergi ke kebunnya itu? Yang satu tengok, ana aktsaru minka malan wa walada. Aku yang lebih banyak daripada kamu, pengikut dan juga harta. Masuk ke kebunnya. Ini aku punya harta, tengok. Ini tak akan habis aku punya duit. Kiamat pun mungkin tak terjadi. Dah lebih dah limitnya. Tengok bagaimana kalau orang dah lupa daratan. Kiamat pun yang dia tak ada urusan pun dia campur tangan juga. Hanya tak mengaku dia sebagai Tuhan saja. Kiamat pun tak akan terjadi. Lebih teruk lagi, kalaupun kiamat terjadi, Allah pasti sayang aku. Kepala otak dia nak sayang macam mana? Sombong dengan harta, tak kabur dengan orang lain, tak syukur kepada Allah, kufur kepada hari kiamat, masih boleh dia mengatakan Allah akan sayang dia dengan dia punya perbuatan. Tengok, bayangkan bagaimana orang ini boleh sampai kepada peringkat kejahilan yang luar biasa. Sampai boleh menyikapi kepada Allah dengan perbuatannya yang demikian. Apa yang berlaku? Dalam sekelip mata. Airnya kering, pokok kotorok kormanya tumbang, anggurnya pun hancur semua. Tak ada satu buah pun yang boleh dimakan. Apa dia kata tadi? Harta aku tak akan habis. Sebab dia pikir banyak ini. Dia tengok kepada tanamannya, tengok duit. Kiamat pun tak terjadi. Dalam sekelip mata. Terjadi di hadapan matanya, dia mengatakan, ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Andai aku tak menyekutukan Allah, andai aku tak ingkar kepada Allah, andai aku tidak bermaksiat kepada Allah. yakni insaf setelah apa? Setelah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an. Berapa banyak yang sudah diuraikan oleh Allah, contoh-contoh dalam Al-Quranul Karim tentang orang-orang yang dia tidak mensyukuri nikmat daripada Allah dan tidak menyadarkan diri dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Faquti'a dabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Maka orang-orang yang zalim itu dimusnahkan sampai ke akar umbinya. La ilaha illallah. Dan segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Bila mana akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman di antara hukuman yang akan diberikan kepada seorang yang dengan hukuman yang berat adalah orang itu diberi oleh Allah istidraj. Istidraj ini diberi apa yang dia nak untuk makin dia ingkar kepada Allah. Idza aradna an nuhlikal qura amarna mutrafiha fafasaqu fiha. Kami ini bila mana ingin menghancurkan satu negeri, satu kampung, satu bandar, satu negara, amarna mutrafiha. Kami jadikan mutrafiha orang-orang yang memiliki kehidupan mewah. Pemegang modalnya, punya duitnya, melakukan kerosakan. Sponsor ini. Bikin hal mungkar. Sponsor sini. Bikin hal mungkar. Amarna mutrafiha fafasaqu fiha. Orang yang berduit tadi melakukan kefasikan di atas muka bumi. Melakukan kefasikan bukan dirinya je. Orang itu kalau berbuat dosa untuk dirinya, ya tak mungkin satu negeri akan dihukum. Dia seorang saja dihukum. Tapi kalau dia
mengajak orang lain melakukan kemaksiatan, iklan bermaksiat, ramai-ramai berpakat berbuat maksiat guna duit. Orang yang berbuat maksiat sekarang ini pakai duit juga. Bermaksiat pun pakai duit. Siapa yang bagi duit bermaksiat kepada orang yang tak punya duit? Ya orang pemegang duit. Buat ini, buat itu. Sehingga kerosakan merajalela di satu negeri. Siapa penyebab utamanya? Pemegang modal yang punya duit. Fadammarnaha tadmira. Dan bila mana tiba waktunya, kami hancurkan sehancur-hancurnya. Bukankah baru ini banyak contoh kita dengarkan? Ini baru saja. Walihada kalau musibah itu datang, dia tak akan kenal lagi siapa yang ada di tempat itu. Akan kena kepada semua. Allah ketika ingin menghukum musibah bala kepada umat Nabi Lut, Allah hantarkan malaikat bagi tahu kepada Nabi Lut, kamu keluar daripada engkau punya negeri ini. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Apa tujuan kamu datang wahai para rasul, wahai para malaikat? Ditanya oleh Nabi Ibrahim. Kata malaikat, inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. فما وجدنا فيها غير بيت فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. Malaikat bagi tahu kepada Nabi Ibrahim, kami datang diutus oleh Allah untuk menurunkan azab. Dengan apa? Dengan batu. Batu itu memiliki tanda. Yani seakan-akan setiap batu ada nama, akan kena kepada orang yang namanya ada di batunya, tak akan miss. Musawwamatan inda rabbika lil musyrifin. Azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin. Kami keluarkan daripada negeri itu sesiapa saja orang-orang beriman. Dikeluarkan dulu. Kalau tidak kena sekali, kena bala. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Di negeri itu tak dijumpai orang beriman kecuali satu rumah saja. Rumahnya siapa? Rumahnya Nabi Lut dan keluarganya yang beriman. Nabi Lut ini yang keluar dengan keluarganya, diturunkan bala oleh Allah kepada mereka dan kena kepada semua yang ada di negeri tersebut. Al-bala ya'um. Bala itu kalau turun kena kepada semua. Yang baik dan yang tak baik. Masing-masing nanti dibangkitkan oleh Allah mengikut amalnya. Fahimtum? Faquti'a dabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Qul ara'aytum in akhadallahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun khairullahi ya'tikum bih unzur kaifa nusarriful ayati thumma hum yusdifun. Ayat yang ke-46, katakanlah wahai Rasulullah Muhammad, ini Allah mencabar kepada hambanya sejauh mana hamba itu mengingati nikmat Allah dan bagaimana hamba itu risau kalau nikmat yang diberi diambil oleh Allah. Supaya tiada sesiapa yang boleh memberikan garansi apa yang dia ada tak mungkin hilang, tak mungkin diambil. Tiada siapa boleh jamin. Ya kan? Ini kalau satelit ini pecah, kena meteor, apa jadi kepada bank account yang ada dekat dunia ini? Allah kacau. Kita pun sekarang orang muda boleh macam-macam buat dengan kecanggihan teknologi, profesional pencuri. Dia tak perlu ambil parang dah sekarang. Masuk dalam belajar kat university untuk mencuri. Iman tak ada. Pelajaran mungkin tinggi. Takwa tak ada. Akhlak tak ada, moral tak ada, etika tak ada. Rasa takut kepada Allah tak ada.
Katanya, katakan wahai Rasulullah Muhammad, ayat yang ke-46. Terangkanlah kepadaku jika Allah mencabut pendengaran dan penglihatan serta menutup hatimu. Siapakah Tuhan selain Allah yang berkuasa mengembalikan kepadamu? Perhatikanlah bagaimana kami jelaskan berulang kali kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami, tetapi mereka tetap berpaling. Kita kalau bertafakur tentang kita punya tubuh badan saja, sudah pasti menyadarkan kita untuk kita kembali kepada Allah, untuk kita tidak melanggar perintah Allah, untuk kita insaf. Allah menyebutkan nikmat pendengaran dan nikmat penglihatan. Apa agaknya kalau penglihatan diambil oleh Allah? Kita ini ada nikmat pada mata, ada dua, nikmat mata dan nikmat penglihatan. Ada orang, ada mata, tapi tak boleh melihat. Yang dikatakan oleh Allah, bagaimana kalau Allah ambil nikmat penglihatan? Mungkin matanya ada. Atau orang telinganya ada, pendengarannya diambil oleh Allah, sehingga dia tuli. Siapa yang boleh kasih balik itu pandangan dan juga pendengaran? La dokter Timur wala dokter Barat. Dokternya pun juga kalau diambil penglihatan dan juga pendengarannya tak boleh buat apa untuk dirinya sendiri. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang mampu untuk mengembalikan. Bukankah Nabi Ya'qub alaihissalam sempat kehilangan penglihatannya? Siapa yang mengembalikan dia boleh melihat? Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Nabi Isa juga berhadapan dengan situasi kemajuan saintis waktu itu di zaman Nabi Isa, sehingga mereka sombong dengan ilmu, sehingga mereka mencabar ini apa namanya zaman sekarang yang apa ya Allah, apa sih namanya itu, bahasa-bahasa istilahnya ini saya tak hafal. Walhasil yang intinya mengatakan bukti saintifik ini adalah satu-satunya kebenaran. Yang tak boleh dibuktikan secara saintifik, maka ini adalah perkara yang tidak benar. Yakni meyakini kebenaran, ukurannya, timbangannya adalah ilmu atau bukti saintifik. Di zaman itu pun juga ada macam tu. Mereka ingkar kepada Allah. Apa sebabnya? Allah tak boleh dibuktikan kewujudannya. Macam mana nak buktikan? Mana boleh pegang tak? Boleh dikesan tak? Boleh disentuh tidak? Boleh bercakap, aku dengar Tuhan bercakap tidak? Kalau tak boleh dibuktikan, karena yang namanya bukti saintifik, mesti ada tanda-tanda yang boleh dikesan oleh ahli saintis. Tuhan tak boleh. Maka mereka sampai kepada satu keadaan, pakar-pakar terkemuka di zaman Nabi Isa tidak mampu menghidupkan orang mati. Tidak mampu menyembuhkan orang karena penyakit sopak. Tidak mampu menyembuhkan orang buta. Mereka katakan, ini memang tidak ada obatnya. Allah hantarkan Nabi Isa. Yang kena penyakit sopak disembuhkan, yang kena penyakit buta disembuhkan, yang mati dihidupkan. Baru mereka sadar kalau di situ ada kekuatan melebihi daripada kekuatan saintis. Fahim dom? Wahakadha, berapa banyak daripada nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang kalau diambil oleh Allah maka tiada sesiapa yang boleh mengembalikan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Qul ara'aytum in akhadallahu sam'akum wa absarakum wa khatama 'ala qulubikum man ilahun ghairullah ya'tikum bih. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, bila mana Allah mengambil balik pendengaran kamu, pandangan kamu dan menutup kepada hati kamu, siapakah selain Allah yang boleh mendatangkan kesemua itu? La ilaha
illallah. Unzur kaifa nusarriful ayati thumma hum yasdifun. Tengok bagaimana kami tunjukkan ayat-ayat kami, tapi ramai daripada mereka yang masih berpaling, bermaksiat juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Qul ara'aytakum in atakum adzabullahi baghtatan aw jahratan hal yuhlaku illa alqaumudz zalimun. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, terangkanlah kepadaku jika siksaan Allah sampai kepadamu secara tiba-tiba dan terang-terangan, maka adakah yang dibinasakan oleh Allah selain daripada orang-orang yang zalim? Tentunya akan binasa adalah orang-orang yang zalim. Walaupun tsunami itu kena kepada orang yang ahli ibadah, walaupun gempa bumi itu kena juga kepada orang ahli ibadah, walaupun gunung meletus kena kepada orang ahli ibadah, yang binasa hanya orang zalim. Orang yang ibadah bila mana dibangkitkan ketika itu dihisab tentang amalnya. Adapun kena musibah, salah satu sebab untuk mati saja. Orang tak kena musibah, tak kena gempa bumi, ya mati juga. Musibah yang menyebabkan kematian sebab saja, tapi kematian pasti datang. Ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Sebab-sebab boleh berbagai, tapi kematian satu, tak boleh dipisahkan antara satu daripada yang lain. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirin mundzirin faman amana wa aslaha fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kami tidak mengutuskan para nabi dan juga para rasul melainkan mereka menyampaikan berita gembira dan peringatan untuk mengingatkan kepada umat, dan juga untuk memberikan peringatan kepada umat, dan juga memberikan kabar gembira kepada umat manusia. Barang siapa yang beriman dan juga beramal saleh, maka tak perlu takut dan juga tidak perlu sedih. Walladzina kadzabu biayatina yamassuhumul adzabu bima kanu yafsukun. Tapi orang yang mendustakan ayat-ayat kami akan ditimpakan dengan azab ke atas perbuatan fasyik mereka. Wallahu a'lam. Babul istihbab wasiyatu ahli al-marid wa man yakhdumuhu bil ihsani ilaihi wa ihtimalihi wa sabri ala ma yashuqqu min amrihi wa kadzalika al-wasiyatu biman qaruba sababu mautihi bihaddin aw qisasin aw ghairihima. Bab anjuran wasiat kepada keluarga orang yang sakit atau orang yang berkhidmat kepada orang yang sakit untuk berbuat ihsan kepada orang sakit, dan juga menanggung sikap buruk orang yang sakit, maksudnya tidak mengambil hati, dan sabar ke atas perkara yang susah dalam melayan orang sakit, dan juga wasiat kepada seseorang yang dekat ajalnya dengan hukuman. Rawaina fi sahih Muslim an Imran ibn al-Husain radhiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhaynah atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hiya hubla min az-zina. Diriwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Imran bin Husain, katanya seorang perempuan daripada Juhaynah, Juhaynah ini nama kabilah, datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sementara ia berada dalam keadaan hamil daripada zina. Faqalat ya Rasulullah, perempuan itu mengatakan, wahai Rasulullah, asabtu haddan, saya berhak untuk dihukum had, yakni untuk dihukum rajam. Fa aqimhu alayya, maka tunaikan hukuman itu kepada saya. Fada'a nabiyullahi waliyaha faqal, Nabi memanggil kepada ahli keluarga perempuan itu dan berkata kepadanya, ahsin ilaiha, berbuat baiklah kepadanya. Fa idza wada'at fa'tini biha, kalau sudah melahirkan bawalah kepada saya. Fa fa'ala, maka dilakukan. Fa amara biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam
Fasyuddat 'alaiha thiyabuha, maka Nabi memerintahkan untuk mengikat kepadanya. Thumma amara biha farujimat, lalu kemudian dirajam. Thumma shalla 'alaiha, lalu Nabi salat jenazah ke atasnya. Hadis ini menceritakan tentang orang yang dia bertaubat kepada Allah ke atas perbuatannya, ya. Dan sepatutnya seorang yang melakukan kesalahan hendaklah dia bertaubat dan insaf kepada Allah, menyesali perbuatannya dan berazam untuk tidak kembali melakukan perbuatan dosa itu. An-nadamu taubatun, menyesal ke atas perbuatan salah itu adalah taubat. Yakni taubat mesti ada penyesalan ke atas perbuatan yang sudah dilakukan daripada perbuatan silapnya. Dan berazam untuk tidak melakukan dosa itu lagi. Ada beberapa perkara yang terkait dengan dosa yang cukup dengan bertaubat. Ada perkara yang terkait dengan dosa yang mesti dijatuhkan hukuman had kepadanya, seperti rajam, seperti minum arak, seperti qazaf, seperti zina. Ini beberapa perkara yang terkait dengan hukum had kepada beberapa dosa-dosa tertentu. Tetapi mencuri, adakah kalau orang berzina dengan ketiadaan hukum sekarang ini, lalu dia ingin bertaubat, macam mana nak bertaubat? Asas pada taubat itu adalah al-inabah, yakni kembali kepada Allah dengan sungguh-sungguh dan insaf dan tidak akan melakukan perbuatan dosa itu lagi. Bila mana dipenuhi syarat-syarat taubat bagi seorang berdosa, apapun dosanya, maka Allah Subhanahu wa taala bila mana menginginkan akan menerima taubat seseorang itu. Bukankah kita dalam hadis Nabi SAW diceritakan tentang seorang yang membunuh 99 orang. Lalu dibunuhlah satu orang lagi, jadi genap menjadi 100. Lalu orang itu pun bertaubat kepada Allah. Singkat punya cerita, orang itu diterima taubatnya oleh Allah dan dimasukkan ke dalam syurga. Membunuh 100 orang lebih besar berbandingkan perbuatan zina. Bahkan satu orang pun juga dibunuh lebih besar daripada perbuatan zina. Kalau 100 orang dibunuh, taubatnya diterima oleh Allah. Bila mana orang itu bersungguh-sungguh, maka dosa-dosa yang lain pun juga bila mana seorang bertaubat, pastinya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Faham tom? Dengan demikian adalah perkara yang tidak boleh berlaku kepada orang yang berdosa kalau melihat sempit pintu taubatnya Allah. Dan itu bahagian daripada tipu muslihat syaitan. Bila mana mengganggu kepada orang, percuma kamu bertaubat, tak akan diterima, dosa kamu terlalu besar. Kamu pasti akan buat lagi nanti. Jangan taubat sekarang, taubat nanti kalau dah tua. Salah satu tipu muslihat syaitan akan mengganggu macam-macam kepada seorang untuk melambatkan diri dalam bertaubat. Dalam hadis Nabi SAW, setiap kali syaitan mengganggu kepada manusia, Nabi akan memberikan ruang untuk manusia tidak terpedaya dengan tipu muslihat syaitan. Kata Nabi, kalau kamu satu hari berdosa 70 kali, dan setiap kali kamu berdosa, kamu bertaubat, sungguh-sungguh, taubat kamu pasti akan diterima hatta sehari 70 kali. Hatta satu hari 70 kali. Artinya apa di sini? Bukan kita pun plan juga nak buat dosa 70 kali. Memberitahukan luasnya ruang taubat yang diberikan oleh Allah kepada hamba. Dan tidak ada ruang bagi seseorang untuk menilai
dosanya itu lebih besar daripada pengampunannya Allah. Ini yang perlu ada kepada seorang pendosa. Jangan melihat sempit ruang pengampunannya Allah. Faham dong? Wab'adin, kalau seorang sudah bertaubat kepada Allah dengan sungguh-sungguh, tergelincir sekali lagi, taubat sekali lagi, dan begitu seterusnya. Tapi dengan syarat ketika bertaubat, dia sungguh-sungguh. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang nasuha, yakni yang sungguh-sungguh. Nah, selesai dilakukan hukum ini oleh Nabi SAW, kemudian ada dua orang berbicara, dua orang bercakap. Apa katanya? Tengok orang tadi itu kena hukum macam mana? Macam keledai kena lempar. Nabi dengar. Panggil dua orang itu. Waktu sedang berjalan nampak ada bangkai keledai. Ada keledai mati di situ. Kata Nabi SAW, wahai fulan, dua orang itu yang bercakap tadi, makanlah daging keledai ini. Kata dua orang, ya Rasulullah, ini bangkai. Hidupnya pun tak boleh dimakan, apatah lagi bangkainya. Kata Nabi, umpatan kamu berdua tentang perempuan tadi adalah lebih teruk daripada kamu makan bangkai ini. Itu perempuan tadi bertaubat kepada Allah, yang pemberian Allah kepadanya kalau diagihkan kepada penduduk bumi ini cukup. Penilaian kepada orang yang berdosa tapi bertaubat sungguh-sungguh. Dengan demikian kita tidak boleh mengaibkan kepada orang-orang yang bertaubat apapun perbuatannya sebelum itu. Kalau sudah insaf, hatta apa saja yang dia buat dulu. Kalau Allah menghapuskan dosanya, takkan kita tak boleh menghapuskan? Kita pun bukan penentu segala-galanya kepada nasib orang itu. Faham dong? Taubat menghapus segala-gala dosa. Babu ma yaquluhu bin suda'in aw humman aw ghairahuma min al-awja'. Apa yang patut dikatakan oleh seseorang yang sakit kepala atau demam panas atau penyakit-penyakit yang lain. Ya, biasanya sakit kepala ini kerap terjadi kan, kalau masalah khususnya, dan setiap orang mesti dah standby Panadol dekat rumahnya. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimu min al-awja'i kulliha wa min al-humma an yaqulu. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada mereka, yakni para sahabat, bila mana ada penyakit seperti demam atau panas, untuk mengatakan, yakni berdoa, Bismillahil Kabir, dengan nama Allah yang Maha Besar. Na'udzu Billahil Azim, kami berlindung dengan Allah yang Maha Agung. Min syarri irgin na'ar wa min syarri harrin nar. Diartikan di sini, an-na'ar artinya mumtali' minad dam. yakni seorang yang sedang berteriak menanggung kesakitan, atau daripada bahaya panasnya api neraka. Wa yanbaghi an yaqra' ala nafsihi al-Fatihah, dan digalakkan bagi orang itu membaca untuk dirinya surat Al-Fatihah, dan juga Qul huwallahu ahad, dan juga Al-Mu'awwidhatain, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, wa yanfuthu fi yadayhi kama sabaqa
yakni tiupkan kepada kedua tangannya seperti mana dijelaskan sebelumnya, dan juga mengusapkan kepada tubuh badannya. Wa an yadua bidu'ail karbi alladzi qaddamna, dan mendoakan dengan doa mengangkat kesusahan seperti mana sebelum ini. Sallallahu alazim rabbal arsyil azim an yashfahu, atau doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Naam. Ada berkenaan dengan orang yang sakit kepala atau demam. Apa doanya? Bismillahil kabir, na'udzubillahil azim min syarri irqin na'ar wa min syarri harrin nar. Naam. Wallahu ta'ala alam bissawab. Kita ambil 2 hadis saja. Kita akhiri majlis. Tak ada soalan ya? Soalan dulu. Tak, dia yang tadi dalam saya katakan bahwasanya bala itu kalau turun kena kepada semua. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Takutlah kamu kepada satu fitnah yang tidak akan menimpa hanya kepada orang yang zalim sahaja, tapi yang tidak zalim pun juga akan juga terkena fitnah atau balak tersebut. Adapun orang yang mati, bila mana orang matinya mati tenggelam, dikategorikan sebagai syahidul akhirah, syahidul akhirah, ya. Tapi ianya adalah merujuk kepada amal yang dia lakukan ketika berada di dunia. Kalau dia termasuk orang yang baik, maka dia orang yang baik. Kalau tidak, maka dia pun akan menanggung daripada dosa yang dilakukannya. Faham? Adapun pengampunan ianya adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi?